Kembali lagi ke YouTube channel saya, bersama saya lagi. Okey. Saya baru siap mandi tadi, tapi baru mau, apalah, baru mau pakai krim muka, lepas tu mengoceh-ngoceh sikit lah. Ya, apa orang bilang, mengoceh-ngoceh lah, bercerita-cerita lah sikit. Saya punya sini kan, dia macam, ai, nda tahu lah ni. Okey, hari ni saya akan bercerita kalau macam sebagai kita, sebagai perempuan lah. Biar kau apa macam mana pun kan. Saya pun jenis orangnya yang, saya sendiri nda tahu lah. Kalau saya jenis orangnya memang saya yang, kalau yang saya nda suka dengan sesuatu apa kah, ataupun dengan sikap seseorang lah, begitu kan. Mak ai gantung. Saya akan memilih untuk diam lah. Saya tidak mau. Sebab saya jenis orangnya tak suka bergaduh bah. Saya nda suka bergaduh-bergaduh sama orang tu, saya nda suka. Jadi saya akan memilih diam dan lepas tu nanti saya akan lupakan lah begitu. Tapi ada orang ni jenis yang mungkin suka bergaduh, suka bertumbuk, suka berhantam dengan orang, memaki-maki dengan orang, begitu. Jadi, bila kalau dorang macam dengki dengan seseorang, dendam, lepas tu dia akan simpan lah dia dendam, lepas tu nanti dia akan begitulah tu, dia akan cari pasal, sampailah dia akan memaki kau apa semua begitu. Tapi kalau aku orangnya, aku bukan begitulah. Itulah, aku nda suka bergaduh bah. Aku nda suka bergaduh. Apalagi kalau macam yang bergaduh dengan anu lah, kalau cerita macam kalau apa kan, macam keluarga sebelah, boyfriend kah, suami kah, begitu. Tidaklah. Itu memang tak lah, jangan. Sebab saya jenis orang yang nda tahu lah. Mungkin aku nda pandai bergaduh ataupun aku memang nda suka yang mau berdebat dengan orang yang apa kah, macam gitu kah. Jadi, itulah, kalau ada orang yang macam cari pasal kah, macam mana kah begitu, mau bergaduh begitu, aku bagus tak payah layan lah ceritanya kan. Tak payah layan, kasi apa saja, abaikan saja. Biarlah kalau dia rasa sakit hati betul, biar dia membebel kah, dia meraung kah, dia, apa orang bilang, gila di sana kah, apakah pun, biarkan sajalah dia. Aku sedang membebel, tapi aku sedang main makeup-makeup lah. Entah, kebelakangan ni aku suka main makeup-makeup pula. Sebab aku mau try ada satu, apa, makeup tu bah, yang macam kasi dia macam nampak yang terang di sini tu bah. Tapi aku macam, bila kalau aku makeup, nda pula tu sampai terang. Mungkin warna tu yang nda ngam kah aku mengambil, atau macam mana kah. Jadi sekarang ni kan, kemarin, oh ya, kemarin nda tahu. Kalau kemarin dulu aku ada makeup. Kemarin aku lupa aku ada makeup kah tidak. Oh, macam ada juga. Ada kah? Hari ni aku mau makeup lagi lah. Ya, lagi pun nda ke mana-mana juga. Jadi, makeup saja lah. Dalam bilik saja juga, nda ada buat apa juga kan. Okey, berbalik yang pada yang tadi tu lah. Jadi kan, kalau bagi saya kan, saya tu jenis orangnya yang nda suka mau bergaduh bah dengan orang kah apa kah. Kalau apa yang saya nda suka, saya akan diam-diam lah. Saya diam dan saya nda akan sudah mau tahu lah pasal itu kehidupan tu orang sudah lah begitu. Jadi kalau tu orang, kalau dia mau sakit hati kah apa kah sama aku, terserah dia. Yang penting aku nda mau tahu dia punya kehidupan tu macam mana, aku nda mau tahu dia macam mana. Jadi aku akan dengan hidup aku, aku dengan cara hidup aku, begitu saja. Aku tidak mau, apa orang bilang, Aku ndak mau yang aku mau tahu dia punya hidup tu macam mana, apa semua tu, dan aku akan jauh dari orang yang begitulah. Aku tidak akan mau ada apa-apa urusan lagi sama orang yang sangat, apa bah orang bilang, macam dia punya jahat tu kan nau-nau. Itu aku ndak suka orang yang begitu tu. Kalau aku dapat tahu sudah orang yang begitu punya kan, memang tak lah, aku memang ndak akan mau apa-apa sama itu orang sudah lah begitu. Ndak ada. Biarpun dia ada macam berkeluarga ka apa ka, tapi kalau sudah begitu tu aku ndak akan mau anu sudah lah. Aku anggap saja bilang ndak kenal lah begitu. Ya, memang mungkin bilang orang akan cakap, "Jahatnya, sudah anu begitu pun langsung ndak mau." Ya, daripada kau, apa orang bilang, kau sudah tahu tu orang tu begitu dia punya perangai, jenis orangnya yang begitu pendendam, lepas tu suka bergaduh. Kalau bergaduh tu mau berhantam, berpukulan sama orang macam begitu. Ih, kalau saya ndak lah. Kalau saya ndak suka ka apa ka, saya akan diam juga. Saya diam-diam, nanti okey juga, baliklah begitu. Sebab saya bukan jenis orang yang macam pendendam, yang mau berhantam sama orang, bergaduh sampai mau bertumbuk berhantam, sampai yang, "Oh, kau ndak puas hati, kau sinilah," sampai bermaki-maki begitu, ndak lah. Jadi kalau orang tu kalau sudah begitu perangai tu, minta maaf saja lah. Saya ndak akan ada mau apa-apa lagi urusan lah sama orang yang jenis begitu. Saya cakap ni real lah. Yang benar punya lah. Dalam minggu lalu kah saya ada menghadapi hal yang sedemikian begini. Betul-betul, apa orang bilang, betul-betul saya terkena dengan apa situasi begitu kan. Jadi memang saya, lepas tu saya cakap tak akan ada mau ada apa-apa sudah lah. Saya akan jauh-jauh lah sudah dari hal yang begitu-begitu semua tu, saya tidak mau sudah lah. Saya akan jauh lah. Oh, okey. Sekarang kita bahas tentang ini dulu. Sebab saya kan, saya suka yang dia macam gelap-gelap begitu tu bah di sini. Tapi saya ndak tahu yang dorang, kalau orang yang bermakeup tu, saya selalu juga tengok kalau di YouTube kah, di Facebook. Saya suka tengok juga orang yang bermakeup-makeup tu kan, tapi saya cuma tengok dorang tu gedu-geda, gedu-geda begitu, tapi saya pun ndak tahu lah dorang macam mana tu. Jadi, ya, tapi ya, berbalik yang pada cerita aku tadi tu lah masih kan. Okey. Jadi memang kalau boleh saya memang tak akan mau ada begitulah. Bagi saya kan, kalau saya lah kan, kalau saya orangnya kan, biarpun saya macam garang kah, macam mana kah begitu, tapi saya ndak suka bah mau bergaduh-bergaduh sama orang yang maki-maki orang, yang cakap orang begini begitu. Lepas tu bilang, "Sinilah kau kalau kau ndak puas hati." Apa yang aku ndak puas hati sama itu orang? Itu orang yang ndak puas hati sama saya. Sebab tu lah dia tiba-tiba saja chat saya cakap begini. Lepas tu dia tiba-tiba melenting, marah-marah, teriak, maki-maki lagi. Tapi saya tidak maki tu orang, saya tidak apa, ndak apalah. Ya, tapi saya cuma itu saja. Tapi saya ndak akan mau tahu sudah lah tentang tu orang punya hidup. Saya tidak akan mau ada apa-apa lagi. Jadi memang begitu sudahlah. Jadi saya pun tidak mau orang kacau hidup saya sudahlah, sebab saya tidak kacau hidup orang kan. Begitu. Lagipun yang sebelum-sebelum saya diam-diam saja, saya pun tidak ada yang apa juga sama orang. Tapi dorang tiba-tiba saja. Memang dari dulu ndak puas hati kan sama saya. Saya tahu. Sebab, ya, ada hal-hal yang tertentu lah. Itu semua pun dari dorang juga kan, bukan dari saya juga. Jadi, begitulah. Biar sajalah. Saya, yang penting itu sajalah. Saya sudah begitu, saya sudah dibuat begitu, saya okey saja. Saya okey, saya bilang cukuplah, saya bilang, saya tidak akan mau ada apa-apa sudahlah dengan orang yang begitu tu kan. Begitulah. Saya pun tidak juga mengharapkan dan meminta untuk orang hormat saya apa semua, tidak. Saya pun manusia biasa juga. Jadi saya pun buat apa juga mau yang orang hormat saya ke apa kan, tidak. Saya tidak juga suruh orang begitu sama saya. Jadi, ya, masing-masing lah dengan kehidupan kan. Begitu. Kalau kau rasa macam lepas ni kalau kau nda puas hati sama saya apa, sebab saya nda kacau hidup kau dan saya nda sentuh hidup kau sudah. Jadi kalau lepas ni, masing-masing lah. Saya pun nda mau kacau hidup orang sudah. Saya diam-diam, saya urus hidup saya, itu saja. Kalau saya ada kerja, saya kerja. Kalau saya ada apa, saya punya hidup lah begitu. Saya tidak akan kacau hidup orang sudah lah. Mana sudah cermin saya? Saya pigi tengok di handphone sudah. Jadi saya pun apa sudah. Macam mana sudah warna tu? Jadi saya, itu sajalah yang saya punya, apa kan, begitu sajalah. Masing-masing lah begitu dengan kehidupan lah. Jangan yang bilang lepas ni ada yang bilang, cakap-cakap di belakang lagi kah apa kah. Sebab saya pun nda pernah juga mau buruk-buruk orang kah apa di belakang kah apa kah, saya nda juga begitu. Orang sajalah yang begitu, begini. Tapi biar sajalah kan mulut orang. Tapi saya minta harap lepas ni nda adalah sudah begitu apa semua. Sebab prinsip hidup saya kan, saya nda suka tau cakap hidup orang begini kah, begitu kah. Dia mau dia bahagia kah, dia mau dia nda bahagia kah, dia mau dia punya kehidupan tu tunggang terbalik kah, panggang telanggang kah, itu dia punya hidup. Saya nda pernah pun mau begini begitukan orang punya hidup. Begitu bah prinsip hidup saya. Jadi itulah, kalau sudah kamu begitu, sudah okeylah, saya pun tidak sudah apalah, saya akan diam sudah. Saya memang pun saya itu hari pun memang saya diam-diam saja, tapi tiba-tiba memang orang tu nda puas hati kan sudah sama saya dari dulu sudah. Memang nda puas hati, saya tahu dia nda puas hati. Cuman, ya, dari tu orang sajalah. Begitu. Saya bukan mau cakap saya tu macam mana, macam mana kan. Tapi dari tu orang sajalah kan. Dari tu orang punya hati saja bah. Kalau hati tu nda tahu macam mana lah kan. Memang begitulah tu. Lepas tu akan meroyan tak. Saya pun nda tahu jugalah. Tapi itulah. Sudah cukup lah. Sebab saya pun nda juga kacau hidup dia orang. Cuma dorang saja yang tiba-tiba saja meroyan, memaki, apa saja begitu, cakap begini, begitu. Okeylah. Lepas tu saya, okey, saya dah tahu dah. Okey, jadi cukup sudah. Saya pun nda mau kacau hidup orang sudah. Saya tu orangnya jenis begitu. Saya memang nda mau, apa bah. Saya nda suka yang terlampau ribet bah kehidupan tu kan, macam yang, sorry guys, saya sudah pakai warna begini kan sekarang, tapi siapa mau jawab saya di sini? Saya bukan live. So, okey, saya cuma buat konten saja kan. Itulah saya dari tadi duk tengok-tengok, tapi saya asyik membebel. Tapi dalam fikiran saya, warna apa lagi yang saya mau letak ni, ah? Sudahlah muka gerabel. Ya. Jadi, tapi saya pun bila saya ingat balik kan, punya main jahat. Sebab saya pun nda tahulah, sebab saya dari dulu memang saya nda suka bergaduh. Jadi kalau ada orang yang begitu jahat begitu, yang saya pun jahat juga, tapi saya, kalau saya nda suka kah, saya apa kah, saya akan lebih memilih saya diam. Lepas tu, saya diam dan lepas tu saya akan lupakan apa yang saya nda suka sudah tu kan, saya lupakan sudah. Lepas tu saya nanti saya okey balik lah begitu. Sebab saya memang jenis yang akan tidak mau apa bah, ambil pusing begitu. Jadi kalau ada, dan ini yang first-first lah ada orang yang begitu jahat marah sama saya, yang memaki sampai memaki-maki saya apa semua begitu tu kan, saya rasa sangat-sangat kejam. Dan saya memang, saya bilang, jadi memang saya, dan yang apa, depan-depan macam jelas bah. Walaupun dalam, apa, time tu, dalam telefon sama, apa, chat saja pun sangat apa, sebab saya jenis orangnya dari dulu saya nda pernah bah mau bergaduh dengan orang yang begitu punya kan. Jadi memang lepas tu yang nda puas hati lah, bilang, "Oh, kalau kau nda puas hati, sinilah kau, kita face to face." Tapi saya buat apa saya? Saya tak ada pun masalah sama itu orang. Tiba-tiba saja dorang yang chat saya, lepas tu meroyan-meroyan, marah-marah begitu kan. Jadi, ya, siapa yang nda puas hati, siapa? Jadi buat apa saya mau apa kan? Begitu bah. Tapi saya rasa waktu tu kalau saya ada di situ pun mungkin dia lantak jugalah begitu kan, sangat ngeri lah bagi saya kalau saya ingat balik. Sebab, sedangkan, bukan saya mau cakap apalah kan, sedangkan lelaki pun dihantam, apalagi perempuan kan, begitu bah. Jadi memang sangat, tak tahulah, puji Tuhan, macam saya pun macam, "Oh Tuhan Yesusku, oh, kenapa saya berhadapan dengan orang yang begitu?" Jadi lepas ni saya memang tak akan ada mau apa-apa lagi dengan tu orang. Jadi memang sudahlah, cukup sudahlah. Begitulah. Saya tidak mau tahu. Ya, saya tahu walaupun apa, tapi saya akan, kalau yang saya punya, kalau saya punya darah daging masih, saya punya masih, biarpun macam mana pun saya tetap apalah. Tapi kalau yang ada apa sudah kan begitu, cuma anu saja begitu, saya tidak mau ada urusan sudahlah dengan orang yang begitu tu. Kalau yang terlampau jahat begitu tu, saya memang tidak akan apalah. Tapi kalau bagi saya lah kan, saya orangnya kan, kalau orang yang saya sedang sayang, orang yang saya sedang sayang, dan kalau macam seandainya kalau macam ada apa, macam tak apa sama saya kah begitu pun, saya akan lebih memilih diam. Saya lebih memilih diam dan saya akan tetap sayang juga tu orang seperti saya sayang saya punya pasangan begitulah. Begitu. Saya nda akan yang apalah. Tapi kalau ada yang, entahlah, susah juga mau cakap. Tapi kalau yang saya, bagi saya kan, kalau saya sayang pasangan saya, saya sayang pasangan saya, keluarga dia pun saya sayang juga, begitu. Saya akan sayang juga adik-beradik dia semua begitu. Jadi, biarpun kalau macam ada salah faham ke apa dengan adik-beradiknya ke apa ke begitu ke, macam mana begitulah, seandainya contoh lah, contoh saja. Begitu pun saya akan lebih memilih diam dan saya nda akan jadi yang brutal, jadi yang mau tunjuk samsing apa semua tu, memaki-maki begitu tu, nda lah. Biarpun aku kakak, biarpun aku adik, aku lebih memilih untuk, ya, begitu sajalah. Nanti lama-lama pun akan berdamai juga bah. Daripada kau mau tunjuk kau punya samsing, kau punya apa begitu, kau ingat kau, ih, begitulah, susah juga mau cakap yang apa kan. Jadi begitu sajalah yang aku apalah, itulah kalau macam, terlampau gelap kah? Kalau yang macam, kalau bagi saya memang saya begitulah. Kalau saya sayang seseorang kan, saya akan sayang juga dia punya keluarga. Jadi dia punya adik-beradik, begitulah. Jadi kalau macam ada perselisihan kah, apakah begitu dalam apa begitu kan, pun saya akan lebih memilih diam dan saya akan apalah begitu. Walaupun saya kakak kah, saya adik kah, begitulah. Sebab kalau saya sayang saya punya pasangan, saya pun mesti mau mengalah juga kan, begitu apa semua. Jangan yang kau nda rugi juga bah kalau kau apa dengan begitu. Kau nda akan rugi juga. Bagi saya lah. Bagi saya. Tapi kalau bagi orang yang suka berdendam, suka sakit hati, suka iri hati, itu dorang akan nda puas hati lah. Akan nda puas hati dan dorang akan cari apa kau punya salah, sikit-sikit begitu dorang akan hantam kau lah. Begitu, dorang akan hantam kau, dorang akan maki kau, begitu. Biarpun dorang tu, dorang tahu di mana dorang punya tempat yang apa begitu, tapi begitulah kan orang yang suka berdendam, orang yang suka sakit hati dengan orang, begitu. Tapi kalau bagi saya kan, saya ndak pernah pun apa dengan orang begitu. Jadi, biar sudahlah. Jadi, kalau macam lepas ni kan, hidup saya, hidup saya lah, hidup kamu, hidup kamu lah. Begitu bagi saya lah. Begitu. Tapi, saya cakap ini untuk yang macam sebelah saya ke sana lah. Tapi kalau yang macam next ni, saya ada pasangan dan apa begitu kan, saya akan lebih bertolak angsur juga dengan saya punya, senang cakap, orang cakap ipar-ipar lah begitu. Begitu bah. Kita lebih bertolak angsur lah. Kalau kau sayang kau punya pasangan, kau pun mesti mau banyak apa jugalah begitu kan. Ya, begitulah. Kalau bagi saya lah. Sebab kita punya hidup ni kan memang banyak dia punya apa bah, apa orang bilang tu, dia punya cabaran. Cabaran hidup tu kan banyak, besar, berat. Jadi kalau kau mesti mau siap lah hadap semua tu kan, kau punya apa semua begitu kan. Jangan kau apa, lepas tu nanti kau salahkan dengan orang, lepas tu nanti kau dendam. Sudah kau dendam, nanti kau, kalau kau apa tu, kau ungkit semua begini begitu. Kami pun hidup kami begitu juga. Mau sendiri, anu lah. Takkanlah kau mau hidup kau semua yang kau mau enak-enak saja. Kau fikir kau, anu, hidup kau, kau berdampingan dengan sultan. Kau ingat kau berdampingan hidup kau dengan orang senang. Kau tahu juga kan, hidup kita semua susah. Nah, aku nda tahulah hidup kau yang sebelum ini macam mana kan. Jadi, kalau kau nda mau hidup susah, kau jangan memilih keluarga kami. Begitu. Jadi, kalau kau mau hidup kau senang-senang saja, nah, kau pilihlah orang yang senang-senang supaya hidup kau sentiasa senang. Kau mau pergi mana-mana, semua teranu. Kau mau bawa pesawat kah? Kau mau naik helikopter kah? Kau mau naik jet juang kah? Kau mau naik apa kah? Itu semua tersedia sebab kau pilih orang yang senang. Kau pilih keluarga kami, keluarga kami memang dari dulu susah. Kami dulu-dulu pun jalan berkilo-kilometer jauh, berbatu-batu. Memang kami dari dulu, dari kecil hidup kami memang susah. Kami orang susah. Nah, sudah begitu. Jadi susah jugalah mau kita apa. Nah, lepas tu sudah begitu, nah, mulailah sakit hati, berdendam, lepas tu mengungkit. Suka mengungkit. Beginilah, begitulah. Eh, hidup kau, hidup kau, hidup kami, hidup kami. Kami pun bukan orang senang, kami pun orang susah juga, sendiri pun tahu. Kalau kamu tu hidup kamu senang, kami pun nda tahu juga kan, begitu. Nah, begitulah. Sebab kalau saya ni jenis orangnya, kalau ada kemudahan, saya bersyukur, puji Tuhan. Tapi kalau ngam-ngam, pas-pasan pun saya bersyukur juga, puji Tuhan. Saya memang dari dulu akan begitu. Jadi saya nda akan meminta apa-apa yang lebih kah, apakah begitu, nda. Sebab kami dari kecil pun memang hidup susah. Begitu punya bah. Jadi memang apalah begitu. Apa yang kau mau, apalah. Tapi kalau ada yang macam, apa orang bilang, hamba Allah lah kan, macam yang berbaik hati, mau berbagi rezeki, mau menolong apa begitu, puji Tuhan. Semoga murah rezeki, semoga dalam lindungan Tuhan selalu, sihat-sihat selalu. Amin. Itulah kalau ada hamba Allah yang begitu baik, begitu apalah, membagi rezeki sama kita kan, puji Tuhan. Doa yang baik-baik lah begitu. Tapi kalau yang, tak tahu lah, susah mau cakap juga. Aku ni menyerong ke mana-ke mana sudah. Sebab aku punya video tu memang selalu akan berterabur begitu kan. Nah, itulah sudah tu. Jadi ni susah sikit bah mau pakai. Malas juga aku ni mau pakai ni. Kau tengok, tiap kali kalau aku bilang mau pakai yang kasi terang dan gelap sikit kan, nda akan boleh gelap bah. Aku pun heran betul. Aku punya makeup ni jenis yang, ataupun aku punya makeup yang macam yang aku suka tengok orang pakai tu kan, nda ada di sini. Macam mana? Apa cadangan anda semua? Saya pun kurang tahu. Sebab tadi saya ada pakai gelap-gelap sudah yang itu, tapi dia tetap juga nampak ni. Cuba kita blend lagi pakai yang lagi gelap kah? Kita try yang pakai ini. Ni nah, di sini dia punya gelap kelas kakap lah. Yang antara semua ni, ini yang paling kakap lah. Kelas kakap sudah dia punya gelap. Then kita akan try lah, okay? Kita akan try. Itulah, sekarang saya lebih memilih macam gitulah kehidupan saya. Saya akan buat apa yang saya suka lah sehari-harian saya begitu. Sebab sekarang kan saya belum lagi start kerja. Jadi sehari, macam bigak pula dia punya gelap. Jadi saya akan beginilah. Saya suka akan main TikTok. Tapi kalau yang di akaun TikTok saya, saya akan kunci tu saya punya video. Tak boleh nampak. Tapi nanti saya pigi ambil dan saya pigi post di story Facebook lah saja, begitu. Tapi kalau di TikTok saya, saya kasi lock dia. Begitulah. Saya nda tahu kebelakangan ni, saya macam suka main TikTok pula sudah. Saya akan main TikTok dan saya akan mengevlog begini, begitulah. Ini selang kemarin dulu. Kemarin dulu saya ada buat video. Saya ada post, baru kemarin terupload. Baru kemarin. Sekarang hari ini saya akan buat lagi lah video saya sambil mengoceh-mengoceh dan sambil makeup-makeup yang entah apa jadi sudah. Bigaknya makeup saya ni, apa jadi sudah makeup saya ni. My God. I don't know sudah ni. Okey lah. Saya macam salah letak warna kah apa barang, entahlah sudah ni. Jadi sekarang saya akan curi-curi warna ini kasi gosok balik dia lah. Okey, macam gini kan. Tapi dia macam rosak sudah loh, macam keras. Entah apa jadi. Apa tadi ya? Gitu. Gitu. Oh, warnanya jelek sudah. Gitu. Oh. Ih, nda ngam lah dengan kulit muka saya ni, benda ni tau. Jadi hari-hari saya pun saya akan dengan apalah, sebab sekarang ni kan saya belum kerja lagi. Jadi kalau pagi pun, subuh pagi saya awal bangun. Saya sudah bangun awal pagi, lepas tu main Facebook ka apa begitu, lepas tu tertidur balik. Macam apa, pukul 9 ka begitu baru saya terbangun. Kadang-kadang kalau saya malas sudah tu, nah, satu hari tu saya nda ada makan. Tidur, main telefon, tidur, main telefon, begitu saja. Macam kemarin, awal-awal saya nda mau pergi masak ka apa ka. Sekali, jam berapa ya kemarin saya keluar mau cuci piring saya. Lepas tu saya bilang, lepas cuci piring saya mau masak nasi, baru saya masaklah makan. Sekali tengok mati air sudah. Paksa saya puasa. Aduh. Saya punya, sorry ya, saya punya pusat kan dia macam berair bah. Entahlah. Okey, kenapa saya punya makeup ni macam, susah lah. Jadi itulah. Saya begini sia lah, hari-hari hidup saya macam gini lah, begitu. Saya pun malas juga mau bercakap balik hal begini. Saya tidak mau juga orang bergaduh ke apa ke gara-gara hal begini sia kan. Tapi kalau one hari, kalau nanti next kan macam hari yang apalah, saya tengok macam mana kan, sebab sekarang pun saya tiada balik rumah saya apa semua begitu. Kalau saya macam ada apa pun, saya akan cakap bagus-bagus jugalah sama apa saya cakap. Saya pun tidak mau juga orang bergaduh ke apa, saya tidak mau. Saya cuma mau cakap sajalah, lepas ni kalau hidup saya, hidup saya lah, hidup dorang, hidup dorang lah. Saya tidak akan apa sudahlah, begitu. Jadi saya tidak, kalau saya sudah cakap begitu, itu next, lain kalinya tu saya tidak akan mau ada dengar ada apa ke apa cerita ke apa ke lagi lah, begitu, begitulah. Sebab saya kalau orang yang terlampau yang, bagi saya kan macam, ih, tak tahu lah. Susah juga saya mau cakap. Itu kan saya memang, kalau boleh saya jauhkan diri saya, saya memang jauh lah. Saya tidak akan mau ada apa-apa urusan sudah sama orang yang jenis orang yang begitulah. Saya akan menjauh lah. Yes, menjadi. Woo! Sebelah menjadi, tapi sebelah lagi nda tahu lagi tu. Tada! Tapi ini agak tebal sikit lah, nanti saya mau lap sikit lah. Sini macam okey lah dia punya apa tu kan. Ya, jadi Saya cakap, saya bukan mau apakah, apakah tidak. Tapi saya tahu kenapa hamba Allah satu ni sangat marah saya, sangat dendam sama saya. Saya tahu. Tapi itu semua dorang yang duluan mulakan. Begitulah. Jadi, ya, dari dorang sajalah. Dorang sendiri pun mau tahu jugalah apa yang dorang sudah buat. Saya susah juga mau cakap lah. Memang sudah begitu, lepas tu nda tahu malu juga kan, macam begitu. Susah lah mau dicakap, Tuhan Yesusku. Ampunilah segala dosa-dosaku yang sekarang sedang aku ngocehkan ini. Sorry, guys. Aku ni membebel, apa? Terstop sudah membebel. Gara-gara aku pasang ini apa benda, apa barang semua ni. Ha. Jadi, apa tu? Ya, begitu sajalah yang aku cakap. Kalau jadi perempuan tu kan, tolonglah kan, jangan suka sakit hati, suka dendam orang, begitu bah, janganlah. Itulah, bagi aku kan dari dulu lah, aku punya prinsip hidup tu kan, biar orang buat aku, yang penting aku jangan buat orang. Jadi kan kalau orang sudah jahat begitu kan, saya nampak begitu kan, sudah saya, lagipun sudah depan-depan aku begitu, sudah buat aku begitu kan, memang sudahlah aku bilang. Itu bagi aku cukup sudahlah, begitulah. Tapi tu kalau yang bagi lain orang lah, tapi kalau yang macam yang saya cakap sebelumnya tadi lah, kalau macam kita perempuan ni kan, kalau kita ada pasangan kita kah, apa kah begitu kan, kalau kau sayang pasangan kau, kau sayangilah juga dia punya keluarga, adik-beradiknya, begitulah. Ha, dan kalau anu, apa sajalah begitu. Bukannya bilang kau memilih untuk diam apa semua tu berarti kau tu salah, kau tu kalah, kau tu lemah begitu. Nda. Kadang-kadang pun kita mau tengok juga di mana kau punya kedudukan apa semua begitu. Bukannya kau bilang kau mau tunjuk kau punya hebat saja, tunjuk kau punya something, tunjuk kau punya keganasan, tunjuk kau punya garang, kau tunjuk kau punya ganas, kau tunjuk kau punya, apa orang bilang, kau punya brutal begitu. Kau pikir orang yang diam-diam tu pun tidak pandai brutal kah? Tidak pandai garang kah? Tidak pandai ganas kah? Tolonglah, semua orang kan rambut sama hitam, tapi itulah. Jadi kalau apa kan, jangan terlampau apa bah. Kau begitu kan, tapi kau belum tahu juga kan, ada orang yang lebih jahat kah tidak dari kau pun kau tidak tahu juga kan. Ha. Tapi kalau memang, kalau orang tu memang jahat, suka bergaduh, memang nda akan peduli juga tu. Memang. Sebab ini semua kan, ini semua dari hati bah. Kalau hati tu busuk, orang bilang, hati tu nda bagus kan, memang begitulah tu. Akan apa, akan menghentam orang tu kan yang, ai, tengok macam saya kan, saya nda ada pun cakap apa-apa, saya diam-diam saja. Saya diam-diam saja, saya pergi diam-diam, saya diam-diam saja dengan hidup saya, saya buat hidup dengan apa. Tapi tiba-tiba saja dihantam saya, dimaki-maki saya, dicakap begini begitu. Itu tandanya apa? Bagi saya lah kan, itu tandanya orang tu hati tu nda bagus bah, hati tu nda bagus begitu. Begitu. Hati tu memang nda bagus punya, itulah begitu tu. Suka bergaduh, suka mau berhantam sama orang. Tu macam aku pun begitu juga dibuat. Sinilah kau kalau kau nda puas hati. Apa yang aku nda puas hati? Aku bukan ada berbunyi apa-apa, aku diam-diam saja di rumah aku. Tapi tiba-tiba saja. Ha. Jadi itu memang mau cek diri sendiri lah begitu. Ha, begitulah orang kalau yang busuk hati, suka sakit hati dengan orang, suka nda suka tengok kehidupan orang gimana-gimana, begitulah. Itu yang apa tu? Itu yang akan menyebabkan hal-hal yang terjadi begitu tu. Kalau nda, nda akan terjadi begitu. Sebab bagi saya, prinsip hidup saya, kalau saya, hidup kau, hidup kau, hidup aku, hidup aku. Kalau kau bahagia, okey. Fine saja kan, kalau itu orang bahagia. Tapi kalau itu orang nda bahagia ke apa ke, alah, kesian juga kan. Tapi nda apa-apa boleh buat, itu memang jalan hidup dia kan, begitu saja. Kalau bagi saya lah, sebab saya memang nda suka yang membebel-membebel tentang hidup orang lain bah. Itulah, saya pun memang jenis nda suka orang membebel ka cakap-cakap tentang hidup saya. Tapi kalau tu orang ada mau bercerita tentang hidup saya, begini kah, begitu kah, saya tu orangnya begini kah, begitu kah, lantaklah. Begitu sajalah. Macam hari tu, Meroyan yang, nda lah aku tahu sudah tu, mengungkit lah apa semua. Aku okey lah, assalamualaikum, aku pergi. Lepas tu aku tidak mau tahu sudah tentang hidup kamu, ya. Itu sudahlah. Jadi kalau prinsip saya, kalau saya sudah ndak suka sudah, saya diam sudah, saya diam lah. Jadi jangan kacau-kacau hidup kita lah. Masing-masing dengan hidup kita lah. Ada akal dan pikiran, ada hati dan perasaan. Begitu sajalah. Urus hidup sendiri. Begitu sudahlah bagi saya lah. Saya sebab, apa orang bilang, entah, macam aku ndak boleh bah kalau yang orang yang terlampau jahat, yang terlampau psycho, yang terlampau apa tu kan, aku macam, huh, aku rimas dengan orang yang begitu. Ya, aku rimas. Jadi apa yang kalau macam aku ndak apa kan, aku tu lebih memilih untuk diam. Lepas tu, aku akan lupakan lah begitu. Begitu sih aku lupakan dan aku okey saja begitu. Tapi kalau orang yang pendendam, yang suka sakit hati, yang suka iri hati, itu yang akan suka mau bergaduh, mau berhantam, macam gangster yang walao eh. Gitulah. Kenapa aku bercakap macam si Sajat sudah ni? Gitu. Gitu. Macam si Sajat kan, gila. Jangan aku terganti si Sajat, sudahlah. Jadi, nasihat kah? Bukanlah, saya cakap sajalah. Saya bercerita ni untuk diri saya. Kalau bagi saya punya lah kan, kalau saya kan, saya perempuan kan, saya memanglah perempuan, takkan saya pondan. Itu memang akan lebih memilih begitulah. Kalau macam ada apa begitu, aku lebih memilih untuk diam lah daripada yang mau bergaduh dengan orang, mau tunjuk gangster ke apa ke. Alih-alih kalau dengan orang yang macam, nda tahu lah, susah mau cakap juga bah. Jadi, bercakap tu yang nda ingat juga bah apa yang dorang sudah buat, dorang yang duluan buat ke apa kah begitu tu dorang nda mau tahu kan. Tapi nda apalah. Itulah, aku bukan mau cakap aku ni apalah, tapi kan aku akan apalah, cakap dengan diri aku. Aku bilang, "Biarlah kamu menipu, kamu menipu aku, menipu siapa pun, tapi Tuhan kamu nda boleh tipu. Tuhan tahu apa yang ada di fikiran kamu, di hati kamu. Itu semua Tuhan tahu. Jadi kalau kamu cakap sama saya, kamu nda begini, kamu nda begitu, tapi Tuhan tahu. Okey?" Jadi itu dari kamu sajalah. Kamu dengan Tuhan yang tahu apa yang ada di fikiran kamu dan hati kamu. Begitu sajalah. Kalau aku, aku pun dengan Tuhan yang tahu apa yang ada di fikiran aku, di hati aku, tu Tuhan tahu juga aku orangnya macam mana. Jadi Tuhan pun tahu juga kamu orangnya macam mana. Jadi kalau kamu cakap jujur atau ndak jujur dengan orang di sekeliling kamu, dengan saya sekali, dengan saya pun, kamu cakap begini begitu, dari kamu sajalah. Apa yang kamu sudah buat, yang sudah kamu lepas tu, itu pun dari kamu saja. Kalau macam aku pun, kalau aku ada buat apa-apa, orang ndak tahu kan, orang ndak tahu, itu pun Tuhan tahu juga. Jadi itu antara aku dengan Tuhan yang tahu kan, begitu semua orang pun tahu lah kan yang begitu punya tu. Kenapa aku explain sampai begitu pula? Yalah, tapi aku cuma cakap saja kan, begitu. Kan orang cakap sama saya, "Oh, dia orang tak ada begitu begini." Tapi Tuhan tahu apa di hati kamu, di fikiran kamu, di hati kamu. Jadi biar kamu tipu dengan orang, biar kamu tipu dengan manusia, tapi Tuhan jangan tipu ya. Tuhan ndak akan tidur, Tuhan tahu, Tuhan dengar. Dan lagi satu paling penting, Tuhan tu maha adil, okey? Okeylah. Usut punya usut, usut punya usut. Ai, membebel aku banyak betul sudah ni. Ada 45 minit saat sudah. Okeylah. Okay, makeup saya pun dah siap sikit dah. Jadi, jumpa lagi di lain video saya. Dan ya, membebel saya pun okey lah. Nanti lain hari saya akan membebel lagi lah. Besok kah lagi, pun akan membebel lagi lah begitu. Membebel terus. Okey lah, bye. Okey, bye-bye.